campos de mi mala suerte, allí se quedan tus olivos y tus naranjos nacientes. Brilla el agua en tus acequias, surcan la tierra tus bueyes, y yo cruzo tus caminos y jamás volveré a verte, y jamás volveré a verte, y jamás volveré a verte. Fleuve Arve. Je t'ai vu passer d'une fenêtre blonde, tu avais le visage noir et la taille mince. Tu emportais une demoiselle dans une barque de brume, une demoiselle si froide, autant que la lumière de lune, une demoiselle aussi blanche que tes ondes d'écume. Et tu l'enveloppas soudain dans ton regard trouble. Ce mystère religieux vous apprendra que c'est un bien suprême que de résister à la langue du serpent, de rester à la maison en compagnie de sa femme légitime et de regarder la télévision en croquant des châtaignes grillées et des graines de tournesol. Es una antigua leyenda inspirada. C'est une ancienne légende inspirée des pères de l'Église et passée dans la mythologie espagnole, qui présente la femme comme l'ennemi de l'homme. Elle a servi de thème à un roman espagnol du XVIIe et à divers auteurs, Lope de Vega, Calderón. De Lope de Vega, de Calderón y de Valdivielso. J'en ai fait une adaptation moderne qui se pose en défenseur de la femme. Tratando de defender a la mujer. Parce que la télévision, il prend une importance formidable dans tout le monde, dans tous les foyers modernes. Simplement parce que la traduction française du mot espagnol serrana, c'est très difficile, parce que serrana, il veut dire une femme qui habite à la montagne, c'est-à-dire montagnard, mais en même temps, c'est un compliment dire à une femme serrana. Non? Arbre. Arbre dru qui descendait en flot, ombre crépusculaire des montagnes, colloque muet le long des flancs lustrés, lumière tranquille, aux lumières héritées d'êtres anciens et verts, avec des branches, des lèvres balbutiantes, arbres comme des moines psalmodiant comme une attente triste. Vous avez sous le ciel une douceur d'ogive, colonnes énamourées, bruissantes absides comme des nids de plumes et de colombes, corps et refuge. Arbres vivants sans bruit, vous descendez. Ô forêt de beauté, pour mon amour et moi vous élevez des mondes de lumière amarante. Subtil silence après la pluie et les soupirs. Ô terre, terre moelleuse, grand rêve de l'homme traqué, harpe de pénombre et de tristesse, cime qui nous verse comme un tiède brouillard. Frémissement, descente, et dans la nuit lointaine te voilà,
prunelle rouge sur le chemin qui s'en va vers l'Espagne. Nous jouions ensemble avec mon père pendant les week-ends, nous formions des petits trios pour jouer des petites pièces de Mozart ou de Corelli. Avec mon père au violoncelle, moi-même à l'harmonium et au piano, et mes frères à la guitare. La mal mariée regardant la mer, si haute et si lointaine, et les yeux sereins, la mal mariée regardait la mer, si haute et si lointaine, et les yeux remplis de larmes, la mal mariée regardait la mer, si haute et si lointaine, la mal mariée regardait la mer, si haute et si lointaine. Et les yeux remplis de larmes, la mal mariée regardait la mer, si haute et si lointaine, la mal mariée regardait la mer, si haute et si lointaine. Et pour mieux se consoler, la mal mariée regardait la mer, si haute et si lointaine, la mal mariée regardait la mer, si haute et si lointaine. Je me souviens du jour de la première de Plomb et Mercure au théâtre de Caroucha. Et puis Herrera Peter était là dans la coulisse. Et il tremblant comme une feuille, comme quelqu'un qui va passer un examen ou bien qui ne va pas être reçu probablement. Et il me disait, quand ça va finir, est-ce qu'il doit salir? Je dis, comment salir, saluer, sortir. Sur la scène, je dis, mais oui, naturellement, je viens, puis je présente, je dis, nous, la création du poète, puis je viens de chercher. Ah bon. Il tremblait, il était pâle. Il est arrivé sur scène, il y avait une immense ovation, naturellement, pour cette pièce. Sa pièce était tellement belle. Et puis, il y avait aussi pas mal d'Espagnols dans la salle qui étaient tellement heureux de lui montrer leur gratitude d'exister, d'être poète. Alors, il était tremblant, comme une jeune fille. Il souriait timide comme un enfant. Voilà. C'était, je me souviens. Est-ce qu'il venait tous les soirs? Oui, il venait tous les soirs, naturellement. Mais est-ce qu'il allait tous les soirs? Mais tous les soirs, il me disait, est-ce que je dois salir aujourd'hui? Je lui disais, je dois salir. When
pas du passé. Herrera, c'est le présent, encore, comme tout ce qu'on aime. Il avait le sentiment terrible des sacrifices, non pas inutiles, mais des sacrifices dont on se demande pourquoi ils ont été faits. Et nous parlions de cela. Et la blessure s'approfondissait. Mais ne croyez pas que Herrera était un homme seulement de la tristesse et de la mélancolie. C'était un vrai poète. Il était un vrai homme en même temps, mélancolique, triste, gai, fraternel, joyeux, abandonné, puis de nouveau mélancolique. Il était ce que, comment dire, Machado disait des Espagnols. Pour être un vrai Espagnol, il faut être toujours plus homme, más hombre. Et Herrera a été profondément un homme qui avait cette particularité aussi, non pas seulement d'être inspiré en tant que poète, mais d'inspirer les autres. Un homme d'une générosité vraiment exemplaire. Je ne l'ai jamais entendu dire du mal de quelqu'un, calomnier quelqu'un, bien qu'il ait sa pensée à lui. Et alors, tout ce que je pourrais dire, c'est en pensant à la magnifique formule de Baudelaire, qu'il y avait en lui, hors la culture, hors l'éducation, quelque chose de capital, cela qu'on appelle une noblesse native. Il me dit que... Je sais pas. On a été en France peut-être très peu de temps, 3 mois comme ça, oui. Et tout de suite est parti au Mexique. Je dirais au train de ne pas m'attendre, car j'ai un fleuve en deuil à la ceinture et un glaçon dans la gorge. Non, ne m'attends pas, train qui va au champ vers le nord bleu et le midi très haut, qui va chantant les coteaux de la lumière. Non, ne m'attends pas, train du soir, train gracieux parmi les pins. J'ai la poitrine blessée, et dans le sang, des couleuvres rouges. Ô train de soleil, je ne peux te suivre. Les arbres passent comme des mains pâles, des recoins noirs me retiennent, avec leurs larmes de fumée dans les forêts, leur noirceur gelée. Des cavernes sombres m'assourdissent, de grands arbres se font gigantesques, des cendres et la douleur m'attendent sur les plaines gelées. Je n'entendrai plus jusqu'à la nuit ces trains, ferveur et clameur dans les champs, qui vont vers l'Espagne. Ô train de nuit, emporte-moi, chargé de métaux et de lumière, du cœur, des rocs et des fers. Emporte-moi tout seul vers les aigres sommets.
Près de Guernica, il y a un cimetière où les morts réveillés regardent. Oh! S'ils pouvaient exhiber au monde leurs squelettes. Bueno, ben, mira, tú sabes que nel quinto reggimento io come comandante e commissario era un regimiento muy fuerte. El regimiento normalmente es una unidad militar de 1000 hombres. Este regimiento, el quinto, tenía 120.000. J'étais le commandant et le commissaire du 5e régiment. Je dirigeais plus de 120 000 hommes qui se battaient contre le fascisme. C'était un régiment très fort. Parmi ces hommes et ces femmes qui se battaient, il y avait un bataillon formé de 1000 personnes qu'on a nommé le bataillon du talent. Il était formé de poètes, d'écrivains, de musiciens, d'artistes. Il faisait du théâtre de rue dans des camions au milieu des soldats. Il récitait des poèmes sous les bombes. Parmi eux, Machado, Miguel Hernández, Alberti, Herrera Petere, et des femmes comme María Teresa León. Había todos los escritores de la República, había todos los compositores de música, había todos los artistas. Y era un batallón formidable, no se Et reunían l'âme nunca. de ce bataillon du talent était Herrera Petere. Non l'âme organisatrice, mais l'âme inspiratrice. Ce bataillon du talent fut connu dans le monde entier. En el cual trabajaba también Petere, que iba en la calle con un camión y sobre el camión hacían la pieza de teatro, con la gente alrededor o en el frente, con los milicianos. También cuando había bombardeos. Teníamos gente como Miguel Hernández, que iba a recitar sus poemas en el frente mismo, antes o después de la batalla. Mujeres, María Teresa León, la Gabriela. Y en este grupo el alma, no organizadora, porque tu papá no sabía nada de organización, pero inspiradora, con iniciativas, ideas, mucha imaginación. Era Petere. Este batallón del talento era conocido por todo el mundo en Madrid, porque hacía también... Parmi tout ce que mon père m'a apporté en tant qu'homme engagé politiquement, culturellement, en tant que poète, c'est une certaine dimension onirique de l'existence. C'est-à-dire, il m'a fait comprendre combien les rêves sont importants dans la vie de tous les jours. Au fond, la réalité que nous percevons à travers nos yeux, nos oreilles, à travers nos sens, n'est qu'une petite partie dans toute. Il y a de grands ormes dans le monde, mais peu de ruisseaux d'amour profond. La mare dans la brume se cache sous terre pendant le jour. Mais la nuit, l'éclat de la flaque arrive jusqu'aux chênes. Et les amours, l'amour des ormes, regardent les dieux.
passions, les samedis ou les dimanches, nous allions, soit nous avions un petit après-midi de musique, ou nous allions aussi faire des excursions, surtout du côté du Jura, parce que mon père aimait beaucoup, parce qu'il se souvenait énormément de la Sierra de Guadarrama et de toutes les sierras de près de Madrid qui ressemblent beaucoup au Jura. Et nous allions avec des poètes comme Claude Aubert, il y avait Georges Aldas aussi qui nous accompagnait. Enfin, il y a beaucoup d'amis de mon père. Avec Liègue, nous allions pêcher des grenouilles et aussi des petites écrevisses de rivière dans la campagne genevoise. Donc, nous avions ces week-ends très littéraires, très musicaux et aussi avec cet amour de la nature qui caractérisait mon père. Jura, tu es là. La Castille te frôle. Le long mur de torchis du premier amour, la montagne obscure de l'épaisse tresse. Jura, c'est toi, je t'adore. Et si je te dis, Jura, que tu m'emportes parmi ces horizons dilatés, il nous faudra chevaucher. Et si je te dis, Jura, caché, franc, violent, royal et castillan, devenons fous, ombre dressée, où son croix d'amour et Guadarramas, monceau de granit et de trous, limite, anxiété et impossibilité, longue cendre. Là où sont quiétude, silence et splendeur, Jura, tu es là. Pourquoi ne sommes-nous pas en Espagne? De tendres et humides lettres nous le demandent. Les plaines le disent. Les étoiles le crient. Des enfants, des femmes, l'aube solitaire. Pourquoi ne sommes-nous pas en Espagne? Pourquoi travaillons-nous hors du sol de notre patrie? Pourquoi dit le lundi? Il travaille sur une terre froide, sur une terre étrangère. Pourquoi ne sommes-nous pas en Espagne, sans femmes, sans enfants? Si je demande pourquoi, on me coupe la parole. Toujours me demande la vie des paysanos, toujours me demande des choses del village. C'est un petit village, il me demande toujours des ouvriers, des paysans. Et tout ce qu'il a écrit aujourd'hui n'est qu'un seul chant. Mais à cause de ta voix pure qui vient de l'aube de l'histoire, tu étais prédestiné à l'exil, où ton poème aujourd'hui se réalise. En exil, tu as fait couler ta voix qui portait et abandonné des oliviers, des chênes, des cimes, des ports, des rivières de ta terre, la tienne, de rêve et d'âme. Vers cette terre, tu retournes aujourd'hui à l'aube et tu la respires intacte. Parce que n'importe où que tu iras, c'est toujours au même endroit. Ainsi,
comme une voix qui pénètre les racines et chante avec elles. Parce que l'exil, c'est une condition qu'il arrivait à beaucoup de poètes dans le monde. Si on commence par parler de Hesiode, d'Ovide, de Dante, de Petrarca, etc., etc., même de la prison. Enfin, je pense que le poète, il doit être toujours un peu révolté. Je ne suis pas d'accord avec les poètes conformistes. Et je crois que c'est très difficile d'être poète et d'être conformiste. Que Dieu, s'il existe, me pardonne la tristesse de ces poèmes. De todas las historias de la historia, la más triste sin duda es la de España, porque termina mal como si el hombre, harto ya de luchar con sus demonios, quisiera terminar con esa historia de ese país de todos los demonios, de ese país de todos los demonios. A menudo he pensado en esos hombres, a menudo